Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon po sa Gabos, ini po ang Bareta alas 5. Ako po sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyas po kan mga bareta sa lado nasyonal. Pigkakarkulong maabot sa pigkakarkulong maabot ang August inflation nin 3.2 sagkod 4.0%. Mas hababa ini sa nairegistrong inflation kan Hulyo na nasa 4.4% above target. Sinabi kan Bangko Sentral kan Pilipinas na ini ang dahil sa mas halangkaw na electricity rates as in agricultural commodities dara kan mga kalamidad na nag-abot sa nasyon. Enot ang panginot na sources o ini ang panginot na sources nin upward pressure to inflation mantang ang mas hababang domestic oil prices, bagas, sira, karne asin peso appreciation ang pangbawi kan naglalangkaw na inflation. Siniguro kan Monetary Board nagigibuhon kay ni ang mga lakdang para mamantinir ang matatag na presyo sa merkado tanganing mabalanse asin takwanin dalan ang sustainable growth kan ekonomiya asin pag-abot sa employment. Aminado po si Senador Sherwin Gatchalian na nahahaluyan siya sa paghiro kan mga kaso kontra kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo asin iba pang miyembro kan pamilya Guo. Ini ang dahil sa pirang bulan na ang pigdadalagan kan investigasyon kan Senado alagad wara pa ni Sarong Guo ang nasangatanin kaso. Dismayado si Gatchalian dahil ang kawaranin kaso ang saro sa issue kung nata wara na nipapautob na hold departure order kontra sa inda. Particular digdi ang pag-aksyon kan Anti-Money Laundering Council o AMLC dahil sa puon pasana malino ng may kaso nin money laundering si Alice Guo. Sinabi pa nga kan lislador na kung wara nin warrant of arrest na nagpapailing na wara nin basihan para maibalik sa Pilipinas sinda Sheila Guo asin Cassandra Leong. Tinakwan doon ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang importansya kan pagkakaigwanin infectious disease center sa kada lugar sa nasyon. Sinabi ni Revilla makaliis na panginotan ang groundbreaking ceremony kan infectious disease center sa Vicente Soto Memorial Medical Center o VSMMC sa Cebu City. Ang nasabing infectious disease center iyo ang masirbing pasilidad para sa makabagong laboratory asin isolation place para maaraman asin maibitaran ang paglakop kan mga nakakaulakit na helang. Sigun kay Revilla, magiging simbolo ang infectious disease center nin dedikasyon kan Senado bako sana sa pagbulong kan mga may helang kundi sa pag-iwas asin pagpugol kan mga helang sa komunidad. Dagdag kay ni na importanteng masiguro na nakahandaan kada lugar sa anuman na agyat sa salud na posibleng mangyari. Ipinahiling sa ultimong datos kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang paglangkaw kan mga dayuhang namumuhunan sa nasyon sa bulan nin Hulyo 2024 nakatumbas nin net inflows na maabot sa 1.38 billion
Ang paglangkaw ang kabaliktaran ni nasa $27.26 million na net inflows kan Hunyo o katumbas nin paglangkaw nin 133% o kabulugan na gross inflows sa $2.43 billion. Bulto nin mga investments ang ipigtagama sa government security sa 71.3% mantang ang natada iyon napaduman sa mga sektor arog kan banking, property asin transportasyon. Ang kadaklan sa mga pamumuhunan iyon halit sa United Kingdom, Estados Unidos, Singapore, Luxembourg asin Norway. Mientras na nagbaba ang gross outflows para sa bulan nin Hulyo kumpara sa nakaliis na bulan kung saan ang Estados Unidos ang panginot ang destinasyon kanasabing pondo. Sa kabilugan ngunya na taon sa Good Hulyo ang kabilugan na net inflows halit sa mga dayuhang pamumuhunan iyon naglangkaw nin sobra 830% kumpara sa kaparehong panahon kan nakaliis na taon. Pig-inganyar po kan Department of Labor and Employment o DOLE ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na aprobit saran ang tangro kaining Adjustment Measures Program o kaya AMP na obhetong pakusugon ang saindang kasanayan asin pakusugon ang saindang kakayahang makipagkompetensya sa negosyo. Sigun sa DOLE, nagtangro ang AMP nin tabang pinansyal hali sa 500,000 pesos sagud sa 1.5 million pesos para sa mga proyektong nakatutok sa capacity building, negosyo asin iba pang inisyatibong makakatabang sa MSMEs. Poon kan Agosto 27, pwede nang mag-apply sa nasabing programa ang mga kwalipikadong MSMEs, labor organizations asin accredited partners sa saindang mga DOLE Regional Office. Ang programang AMP iyo ang una kapalaman sa Department Orders number 241 asin 241-A. Iyon idinisenyo para maprotektaran ang mga obrero magbusol sa pagkrear nin mga trabaho asin mapakusog ang produktibidad sa taho kan mga agyat pang ekonomiya. Para sa paghahanda sa nasabing programa, nagkondukta ngunyan na bulan ang Bureau of Local Employment, kairbahan ang Bureau of Working Conditions, asin ang Occupational Safety and Health Center, nin orientation session kaibahan ng MSMEs, DOLE officers asin training institutions kung sa tinukar asin inihanda ang mga ini para sa project proposal preparation katakod kan AMP o ang Adjustment Measures Program. Mga tugang matrayumpong na repatriate kan Philippine Embassy sa matrayumpong na repatriate kan Philippine Embassy sa Vietnam ang maabot sa 125 OFWs sa nakaliis na simana sa tabang kan mga otoridad hali sa nasyon kan Lao. Pigasabing biktima ang mga Pinoy kan illegal na operasyon kan cyber scam sa Golden Triangle Special Economic Zone o GTCEZ sa Bukeo Province, Lao People's Democratic Republic. Naging makaskas asin marhay ang nangyaring pagtabangan kan embahada sa DFA Office of the Undersecretary for Migration Affairs asin sa mga otoridad kan Laos para sa pag-rescue kan mga Pilipino, pagproseso kan sa indang mga dokumento asin pagsiguro na makabalik ng ligtas ang mga Pinoy. Sa panahon naman na nangyari ang operasyon, nagtao ang embahada nin madadagusan asin medical na tabang para sa mga Pilipino sa Bukeo asin Vientiane. Tinakwan doon digdi ang suporta kan Philippine Embassy sa Bangkok sa paagi kan pagtaon in transit airport support asin pagi pagkoordinar sa mga otoridad sa border kan Thailand. Sinabi ni Philippine Ambassador to Lao, Dina Joy Amatong, ang sa iyang kagustuhan na makabawi asin makahanap nin mga lihitimong oportunidad ang mga nag-uli na Pinoy. Tig-inganyar niya ang mga ini na makipagtabangan sa mga otoridad sa nasyon para labanan ang illegal na recruitment asin trafficking arog kan sa indang namatayan.
Nakatutok naman ang Department of Foreign Affairs o DFA kay banang iyakat DMW asin OWA sa padagos na suporta asin kaligtasan kan mga OFW pagkabalik kay ini sa nasyon. Mantenido man ang dedikasyon kan Philippine Embassy sa Vientiane sa pagtabang sa mga distressed Filipino maging ang padagos na pakikipagtabangan kay ini sa gobyerno kan Lao para sa proteksyon kan mga natatada pang kababayan sa Golden Triangle area. Nakikihuron po ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD sa publiko na maghalat sana sa mga pigpapakonstruhir na paharong kan gobyerno. Sa Malacanang Insider, sinabi ni DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar na padagos ang pagpapagibonin mga housing projects kan ahensya. Kay puwan sanang maghalat dahil day pwedeng idalion ini na pigaabot nin duwa may kabangang taon ang construction. Dagdag pa ni Acuzar ang pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program kan Administrasyong Marcos bako sa nabastang pagpakonstruhir nin mga harong kundi pagkrear nin kumbenyenteng komunidad para sa pobre. Orden ini sa iya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na bugtakan ini nin mga pasilidad na mapapakinabangan asin ma-enjoy kan mga publiko. Nilinaw naman kay ini na bako libre ang paharong dahil pinondohan ini kan pribadong sektor. Ang ginibo kan gobyerno iyon tinawanin access ang publiko sa pribadong pondo sa paagi ng interest subsidy. Sinuportahan ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Yamsuan ang kahagadan kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP na madugangan ang food and medical allowance para sa mga persons deprived of liberty o PDLs na nakapalamaan sa proposed 2025 national budget. Sa budget hearing na pinanganota ni House Committee on Appropriations, ang tinawan doon ni Yamsuan na bako supisyente ang presenting 70 pesos na aldawan na budget para sa pagkaon kan mga preso asin ang 15 pesos kada aldaw na budget para sa saindang mga bulong. Pahayag ini ni Yamsuan makaliis na hagado ni BJMP Jail Director Ruel Rivera na itaas sa 100 pesos ang food allowance kan mga PDLs asin itaas naman sa 30 pesos ang saindang medicine allowance. Sigun pa kay Yamsuan ang nasabing apila kan BJMP ang suportado man kan Commission on Human Rights o CHR sa obheto na masiguro ang nakatabong sitwasyon sa mga kulungan sa nasyon na sa overpopulated o kaya surusuan ng maray. Enot nang inilatag ni Yamsuan ang House Bill 8672 na may katuyuhan ay bugtak sa sarong departamento ang BJMP maging ang Correctional and Jail Services ng mga provincial governments kaibahan man ang Bureau of Corrections of Bucor, Board of Pardons and Parole, asin ang Parole and Probation Administration. Ipigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sekretaryo kan Department of Labor and Employment o DOLE para panginutan ang Interagency Council na sa iyang mapautob o na siyang mapautob nin Program Convergence Budgeting o PCB para sa mga programa sa kabuhayan asin trabaho sa nasyon. Ang PCB approach ang nakatutok sa paggamit nin government resources sa mga panginot na programa asin proyekto kung saan konektado ang mga departamento o kaya ahensya na may parehong obheto. Ang pagtatatag nin council ang parte kan implementasyon kan PCB na ipigsuwestyon kan Department of Budget and Management o DBM asin inaprobaran ni Presidente Marcos sa sectoral meeting kan Martes. Kasi iripon kan PCB ang pangaipo
nin pondo para sa kabuhayan asin trabaho kan mga benepisyaryo para maibitaran ang pagdodoble kan mga programa. Apwera sa dole, posibleng isabay ang Department of Social Welfare and Development o DSWD asin ang Department of Agriculture o DA bilang tagamanihar kan PCB para sa manlain-lain na livelihood asin employment programs kan gobyerno. Mientras, nilinaw kan DBM na dahil nakaipuhan kan PCB para sa mga feeding programs dahil ang Interagency Task Force on Zero Hunger ang masirbing convergence platform para sa nasabing programa. Nag-abiso ang Philippine Embassy sa Jakarta sa mga Pilipinong mabiyahe sa Indonesia na pig-require na kanasabing nasyon ang Satuhesat Health Pass. Kasunod ini kan deklarasyon kan World Health Organization o WHO na ang monkeypox o mpox ang saro ng public health emergency of international concern. Sigun sa embahada, ang Satuhesat Health Pass ang kaipuan na i-accomplish kan mga mga travelers sa sendang departure pasiring sa Indonesia. Kay po nindang ipahiling ang registration sa Indonesian authorities pag-abot sa nasabing nasyon. Naiuli na sa saindang mga mahal sa buhay ang bangkay kantulong biktima sa nagtaob na motor bangka sa munisipyo kan Look, Romblon, Aldao, Huwebes, Agosto 29 sigun sa Philippine Coast Guard o PCG. Kasuhapon man Agosto 30 dinara kan BRP Kalanggaman ang siyam na nakaligtas sa insidente halit sa San Jose, Romblon, pasiring sa Kaluya, Antique, bandang alas 10:30 aga, mantang saro pang survivor ang kinuaman kan sa indang kapamilya. Sa ngunyan, padagos ang search and rescue operation na pigigibo kan PCG, PNP Maritime Group asin MDRRMO para mahanap pa ang 7 pasaherong nawawara sagkod sa ngunyan. Lunes nin aga maghali ang duwang motor bangka na MBCA Yuri May asin sarong day pinangaranan na bangka halit sa Boracay Island pasiring sa Kaluya, Antique. Sinabing nagtaob ini dahil sa maraot na panahon na sinabayan nin darakulang hukol. Inanunsyo ni House Speaker Martin Romualdez na nagtugot na ang Department of Health o DOH na maisabay sa coverage kan guarantee letter sa iraram kan medical assistance for indigent and financially incapacitated individuals or MAIF ang pagbayad sa doctor's fee. Kasunod ini kan naging pagtiripon kan House Leader asin Health Secretary Ted Herbosa dahil sa commitment na ini kan DOH wara na nin dapat na ikahadit ang mga pasyente sa dugang na gastos sa professional fees. Obheto kan Kongreso nagibuho na abot kaya ang serbisyong pangsalud para sa gabos na mga Pilipino. Sinabi kan House Speaker dahil dapat maging ulang ang kakulangan sa kwarta para makakuanin tamang bulong asin serbisyong medikal. Matatandaan ng unya na bulan, nakakuanin commitment ang Kamara, halik man sa PCSO na isasabay naman ang doctor's fee sa sakop kan sa indang mga medical assistance program. Mientras tanto, nag-abot na ang 500,000 dosage nin bakuna na binakal kan Department of Health o DOH kontra sa helang na pertussis. Sigun kay Health Assistant Secretary asin spokesperson Albert Domingo na sa cold storage na kan DOH ang nasabing bakuna asin tiganda na sanaan mga kaipuan ng dokumentos para maitaw ini sa mga health centers. Katakod kay ini sanabi kan DOH na nagbaba na ang numero kan mga nagkakahelang nin pertussis sa nasyon. Sa nakaliis na 2 bulan, nakapag-rehistro ang DOH nin 50 kaso nin pertussis kada semana kumpara sa 300 kada semana kan bulan nin Abril. Resulta ini kan ginibong routine vaccination kan ahensya sa mga aki hali sa manlain-lain na probinsya. Apat ang rehiyon na nahilingan nin paglangkaw
kan tinamaan in pertusis arog kan Cagayan Valley, Metro Manila, Western Visayas asin Davao Region. Mientras na nakatalaan na mag-abot sa masunod na semana ang 750,000 dosage na bakuna para sa measles o tigdas. Inibesuhan naman ang mga magurang na may aki na may edad 6 anyos pababa na darahon sa mga health centers para matawan ka nasabing bakuna. Pinasalamatan kan DOH ang mga LGU sa mahigpit na pakikipagtabangan kini para labanan ang pertussis asin measles digdi sa nasyon. Sinabi po kan Department of Justice o DOJ na kay puwan maipahiling na nasusunod iyo ang rule of law. Iniyan pahayag ni DOJ Undersecretary Raul Vasquez sa ginibong forum sa Quezon City, Katakod, kan nagpapadagos na paghahanap sa founder kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC, Pastor Apollo Kibuloy sa Davao. Paliwanag pa ni Undersecretary Vasquez na ang rule of law ang dapat na nangingibabaw sa nangyayari sa operasyon kan mga pulis, bako ang freedom of expression, relihiyon asin freedom of association lalo na sarong lawful order ang tigpapatob kan mga miyembro kan Police Regional Office 11. Sinabi pa ni Undersecretary Vasquez na di pwedeng kontrahon o barion ang kasuguan kan sarong Regional Trial Court na hali man sa saro pang RTC. Gusto man maaraman kung ang Philippine National Police o PNP o Department of Interior and Local Government o DLG ang nagsangat na sa korte nin petition to nullify o petisyon na nagahagad na ipawalang bisa ang orden kan korte hali sa Davao Regional Trial Court. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga balita ngunyan para sa aga. Mga balita pong maruluwas, mababasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot na pong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang balita alas 5. Si Nems Florang kay bahanta sa Technical Department, si Jerome sa IT, sa production si Shara Liron. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga balita, News Director Mar de la Cruz, katawang si Merjoy Jaresco asin Angel Mustaza. Ako po sa indong tagapagbalita, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pagantabay. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Premex